prędkości. Kurwa jebane, dobre. A 4 sekundy do setki, jak moto. Tylko nie czuć tej prędkości. Ile tak jest? Ma 500 koni. No ale za ile? Co? Ile? Starszy tak. Ten to w chuj pewno, nie? Ile? Załatwimy dobrze sprawę. Ale ktoś wiedział to, żeby zarabiać, czy co? No. To zainwestować, nie? Co to śpiewa, kurwa? Sypi. Ja pierdolę. Łatwo w chuj, kurwa. To nie czuć, ty tego nie czujesz. Jebany. Tego nie czujesz w ogóle, bo wiesz. O pierdala w chuj. Jakbyś wsiadł do małego autka, a tu nie czuł, bo to jest masa. No, masa tony, jest w chuj, nie? Kurwa, ja mówię, że za pół godziny będziemy, a to będziemy za 10 minut, kurwa. 4 sekundy do setki. No kurwa, no, to jak motor, kurwa, nie? Co? To jak motor, kurwa.